Ole lai kanum na mun hi champhai Bethel ko khania tuna hian PWD in one way big hi an siam thadona dinglam pang big hi one way thatop hi chu kanum na mun hi lai tang hian ni tian dinglam atang hian kan her thanga hian PWD atanga dinglam pang tha kha ania tuna ri chuanin hei a cheri khop meya an siam thadona nia be se na sang tak ne ni lo thlir photang o ni ole hei ti hianin rorate in chopin metela vailon thlak vek an tumani hemi one way big hi mabak chu kau khop maya tun fur puiron thlen ma hianin luan thlak vek anin be saya mi puite pon tlum te thlirin kan lo thlir ani be saya sang khop mai a chiat na rei ve to bok nen ole ti hian motor ne na in chopa road roller ne ti hianin atul chon an rol nga zel mai ni tuna kanom na hi forest peng khania veng thara tanga chau khanin one way veilam ve thum khania ti chonin hei tuna chonin an lo metel tha chuan to amara chu an na zo lo dewa atum hlar to boka mu nuam to khop mai a thok tu te po hianin an tei ma boka an phur tlang bokin kan sia mu nuam khop mai chau hle tur anga yang ole hei muan nuam khop mai alom om khop mai kong tha kan nei do ne Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye.